Tuni jong avel a chipin thei Talk Show ve jouse, host keima Seiminlal Kipgen in nabonchauvin lemna kahin nei kit in ahi. Angai a Talk Show ibol bang uvin tuni jong eiho Kuki Chin Mizo te in inaman chaisa u 2019 a dinga Chavang Kut ana kichai ta jongle state level jong inei uvin, district level jong inei uvin, chule block level a jong thupi tah tah in imang uvin. State level noi chan a ga het thei chu eiho Chandel district a hin thupi tah in Sugnu vangkho a hin hiche Chavang Kut hi thupi tah in ana kimang ji in. Chule hiche a hin eiho in beauty pageant ti chu nungah melhoi tah kilhendohna jong chu ana kibol ji in, akikhehna hi state level toh kiha kheh behseh ahipon. Tukum 2019 a jong Chandel Miss Kut lhendoh khat ana um in, tuni eiho Impact TV Kuki Channel Studio ama chu kakoma atouvin, ama hung kitahlang masangin kin amin chu hin phongdoh inge kating. Chandel Miss Kut 2019 chu ahile Nungah Maria Chinchoihoi Haokip ahi in. Ama jong Impact TV Kuki Channel thalheng in lemna kahin nei in ahi. Ahile, min chu Nungah Maria Chinchoihoi Haokip kahin ti tan na. Mi jousen jong ana het tah ding katahsan, ahivanga chu mipi hon tua het nom diu hi, hoilanga kona nahi ham, na background ti taute na. Na khomin and family background, nanu napa te ucha ijat nahiu ham, tua hi lekha ichan nasim ham, tuta ipi nabol ham ti het nom ding chomcha nahin kitahlah thei ding. Ale, kipa um e. Amasapen a Impact TV channel ve jouse nabonuvin salam kahin bol uve. Amasapen a phat hoi phat pha eipeu Pathen kathangvah in, anina in eingailu a eikoute Impact TV channel chunga jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule a last na in Chandel Kut Committee chunga jong kipa thu kahin phong e. Kei hi kahile Maria Chinchoihoi Haokip kahi in, kapa min ahile achesa Anthony Jangthang Haokip ahi in, chule kanu Christina Ninglam Haokip. Keiho hi ucha mi nga kahiuvin, numei li le pasal khat, chule numei lah a kei hi aneopen kahi e. Tule tuin Haokip veng in kaum in, ahivang kaumna dihtah chu ahile Sugnu Nazareth, Chandel District ahi e. Tule tuin 12 kasim in, Saint Joseph Higher Secondary Sangaipura a Science Stream a kabol in ahi e. Kipa um lheh jing in ahile, Chandel jong hi ven ahile district lentah khat ahi na eiho Manipur a ding ahile, Chandel a Miss Kut nalah thei ahile, why not state level? Ipi dinga Chandel a title nalah thei le, ipi dinga state level pa in nana che lou ham, ipi jeh ham? Ajeh hi kisei ta ding le na. Thil hi step by step a iche le hin, alolhin hi alen in na. Thil jouse hi direct a kiche thei pon ahi jongle, kei hi kachapang hiu nalai in na. District a chu ol ol a ki practice a, alet lang hin jot ding chu kei dingin kagel dan in apha jo e kati. Dih mama jing in na, mi atamjo in hut khat na alen aga tup teng le, chua kona chu hung kitah lhah le, thasetna neilou ahi na. Tua chu district level a naga jao chu, tekah in losam nahi nei jongle chu, nanga dinga chu khoh nasah behseh lou ding, ahivangin Pathen phattheibohna, tin tin nang jong navangphatna jal le, nangma personality jal a jong achievement lentah nahi nung in. Miss Kut 2019 Chandel nu a kona hetthei u chu ahi ahile, we should try ti chu aneo a kona kipat ding hi ahin na, ale hi direct target bol lou ding ahi tin, ahile kipa um in. Hiche beauty pageant ti taute, hiche a hi kon introduce nahin bol? Beauty pageant a ei introduce hi kapa ahi. Kapa hi pageants langa hin athanom in na, numei li kahi jeh u hin, mi khat te hi Chavang lanu nahi diu kadei e, ana ti jin na. Ka u te hi aji nei tan, chule ka u Mirna jong hi achilanga thanom ahipoi na, social mi hi vangin. Hijeh hin, kapa hin class 10 kasim a pat a chun, ana sei jingin, ahivang kei hi, ka interest na ahi behseh lou jeh in kana nom pon ahi. Ahin vangsetpi in kapa in tukum October date 15 chu eina dalha tan ahi. Chi eina dalha pat in November toh hung kinai in, hijeh chun kanu le ka u te ho jouse in, He pa Memorial a nabol lou ding ham atiuvin na. Hijeh chun kei jong kakigel le, it's a great challenge for me kati in. La chu kei jong district a pat a kahung kipat na. Chi Pathen vangboh le, chule kapa blessing jal in, Chavang lanu chu kahin mu thei hi. Kapa ahi e. Thilhang tah khat ahin na, parents atamjo hin, hitalang panga hi chate hi tosot lou hiu chu ahile nang napa in hitia support naga bol, pageant langa naga support naga bol hi, ipi ti da, what is the main reason behind? And then, iga gel lai le very emotional jong ahin na. After he passed away, lha khat jong lhing lou lai a na, ama leiset aga dalha, nangin title naga mu hi, aman mu hin ve hen lang hile, nakithang-atpi mama ding ahi na. Ahile, hichea kaga doh nom chu, parents ijat in hitabang hoa hi achanu teu akigotna hi ahile, khah uva, Nang pa in na, i pa vin nang support na bol hi, ipi jeh hi dem, na ga sei thei. Ajeh hi ken, ka pa koma kani dong in na. Pageants lang hi kei ka hina hi poi, ipi ham banga nei sot nom ham ka ti le. Ka pa in Chavang Lanu kiti chu, tulai mi mo mo i ta poi. Title chu le, certificate mo hi, khonunga ding thil pha hi ana ti in na. Jong le chanu li ka nei hi, mi khat beh mi lah a vet thei hi ding ka dei ana tin. Chu jong le ama in a lang khat a asei jong chu, chu jong le kei nong ka agree pen chu hi le. Chi title mu phat le hin na. Thil hi, thil i bol na jouse a hin, like, ong thol in, chi platform kipe hi numei jouse ding in, ahoi in, apha in, chu le, education lampang a jong na, support a bol e. Ajeh hi ka pan ana dei hi. I pa in adei chu nangin jong fulfill na bol hi na, might be ama tun um ta hi jong le, hin ve hen lang hi le, na kithang-at pi mama jing ding ka tahsan in chu le, Back TV channel thalheng in jong i pa umlouna chunga lunghempi na ka ga sei na, keiho jong, condolence chu lungnop mo na ka hin phu. I khat lou ding ahi, eiho Pathen houte Christian hi uvin na, nu nei loute, pa nei loute dinga Pathen i nei uvin. Chungin jong chomcha ka ga tilkhou hi in tin. Ale tun aban che kit u hitin. Tua hi class 12 na sim bep ham ole na chai kon hita? Tua hi tu next year a February le hun 12 ka hin bih bep ding. Oh, tuti le chapang sa na hin nalai ding ahi na. Ale 12 na sim a ipi stream na la? Science stream ka la e. Oh, ahile 12 na hin chai phat le graduation a hi ipi la ding tia na kigo? Science hi ka la, 12 a ka la hi jeh in chule kei ka thanopna lampi hi doctor ahi jeh hin na. Science lama hi che pai a, chujong le NEET exam bol ding hi kei lungtup ahi. Ahile chea chun lekha sim jong na hi na. Langa beauty pageant langa na hung lut kit in. Na lekha sim toh hiche langa na lunglut noi, phat hoi, iti manage na bol a, chomcha nei sei. Management hi, ti sei ding ham, inkoten support in bol phat le management bol hi na, thilou si hi anom in. Inkote, chule kei inkote in jong, support hoitah in hin bol in. Thilou si chu ready sa in ahin koi uvin na. Oh. Chi amahon ready sa thilou si agot kau chu kei ka study langa chun ka pe thei in na. Hijeh chun ka inkote chunga ka kipah in chule time management bol hi inkote support a kona hi hoitah a time manage ban ban kan kibol thei ji. Family support na, yeah, ahi jing in. Mi tamjo hi family support insunga kona kidop to na jong ma le hin ma jouse hi achievement vang hi ipi ti ding ham kimu teitei ahi ti ahi na, nang jong family support um hi, nanga dinga na background khat ahile, hiche achievement Chandel Miss Kut 2019 na mu hi, koi credit na pe nom am? Ajo nang ka sei tan, credit ka pe nom pen chu hile ka pa ahi. Ama memorial chule, ama a kona ka na din, chule, chi crown ka mu jeh in, ka pa credit ka pe in, chule, ama nung vana kona, ahin vet a, ka chanu in, ka deite alolhin, abol hing tai ti a, kipah tah a, ahin sei ding chu, kei nung ka kinem in, chule, asei ding jong kilom ka sa in, chujeh chun ka pa credit ka pe in. Kipah um thei, very emotional ahi na. I pa jong hin ven tin, tu tah tah jong hin ven tin, kipah lheh jing inte ti chu na, ahi ga sei hon tin, ahile tuin abana ga che kit le hen. Hiche beauty pageant hi ga kisei hen lang le eiho Kuki society ti taute, adang jong chu ga hai mi lou te. Kuki society a hi nu le pa te hon atamjo in hiche beauty pageant hi akisei ti ngai le, ahilou lang in ala uvin na. Ipi ham khat, negative point, negative lang in view abol uvin. Hiche chungchang hi comment chomcha nahin pe thei dem, ipi jeh ahi dem? Eiho hi, Kuki community sunga hi Miss Pageant ahung kiti teng le, eihon ihet dan hi, numei la ading ho hi, uneducated women chule, society sunga na numei akidon lou ho dan khun igel uvin. Enge sot lai a chu, iti jong chu in hi mei thei hi ana, tulai hin vang, numei status nei mong mong chule, personality nei mong mong hi hung ngaicha ahitai. Eiho, inu te ho hi maybe uneducated hi mei thei hi e na. Educated system langa hi, i hung lhahsam teng ule chu hi i gel khel u bou ahi e. Kei in ka sei nom chu ahile, numei personality neilou chu, itobang in hoi hen lang jongle ding jongle alah thei lou ahi. Chate ho, eihon i khoukhah uva, chulanga i dinsah uva le, aphatna hi tamtah jong um ahi. And we become the voice of thousands of women. Chu hi ahi e, chu to be a role model hi na, Miss Kut pageant a hi, chu hi athupi pen hin, chu hi responsibility litah ana hi, chu hi responsibility chu nute hon ahet lou jeh a, chu gelkhelna lampi hung um kha. Positive tah a gel ngai hi na, ti suin adih na hile. 2019 Chandel Miss Kut jong na hita in ahile. Hiche masanga hi itobang bang pageant, hichu itobang bang nana jao na um am, nangma experience na dinga, nahin sei thei dem? Pageants lang hi kana sei tan na, keima interest jong chu ahi behseh poi, chu kei dinga ka first time hi. First time, big achievement ahin. Ahile, tuin Chandel Miss Kut 2019 na hita in. Aban ipi na gel am, ipi bol ding? Mi atamjo chu, Miss School ho hi ilah teng le, min atamjon air attendants langa hin ache nom in na. Like cabin crew hin tin, air hostess hin tin, ahivangin ken kagel hi, chea hin chomkhat phatsah ta ding in tin, kapa aim hi ka achieve ahi tan. Ken tu hin keima own hi pa hi kilah leng kati hi. Ahile, cha iga doh nom kit khat nung chu. Hiche, Chandel Miss School 2019, nahung jaona sunga hi nang seh seh nahi lou hi na, mi tamtah numei ahoi aching athem tamtah hung kipunkhom nahi uve. Hiche lai na experience dan chu itobang bang hahsatna nopna nahin toh, nahin sei thei? Keiho, tukum Chandel chu, Pathen vangphat in pageants a ahung ding ho jousen chu supportive thei in na, selfless ngan ahi in. Ajeh chu amaho chunga jong, contestant ho chunga jong kipa thu kaphong in ahi. Amahon jong experience tamtah eipeuvin chule memories tamtah eipeuvin na. Keiho ka umkhom sunga chun ucha bangin ka um uvin ka kilungset lheh uvin chule pageants lah dinga chu aneo pen loi kahi in na. Eilungset lheh uvin anao bangin eichut uvin hile nop kasa lheh in, jongle committee te jong akilungto uvin, eidei ingaichat chu ana um jing in na. Chule support jong chu eipe jing uvin. Support apeh dan dan chu question round ho kisan kho, kasei diu dan, kanui diu dan jong eihil uvin. Hijeh chun kei a dinga, ka first time jong hin chule experience hoitah kanei in ahile, kakipah lheh in ahi. Not only achievement, hiche title namu seh seh hilou a, nanga dinga lesson tamtah learn nabol ve ahi ti ahi na, phachom tah ahi. Ahile tuin, Miss Kut might be Chandel or state level or block level hita jongle, numei khat hin, nungah khat ti taute hin, ding, participate bol nom hen lang, jao nom hen lang le, iti kigot ngai da? Miss Kut ho hi idin ti ngai hile, amasapen a hi support hi angai in ahi. Parent support ahilou le, friends lang jong hithei ahi na, friends support jong hithei ahi. Chu ikigot ti ngai hile, ken, tu le tua next year a dinga hung kigong di ho jouse kasei nom chu ahile. Tulai hi pageants kiti le melhoi bou a kive ahi tapoi na. Tulai lhu a jong kive ahi tan. Beauty with a brain ahung hi ta jeh hin. Inge physically a hung ki prepare angai in. Ahivang important pen chu ahile mentally a ki prepare diu kadei in. Chule question ho hi eima le eima, ilungtup khat, thil khat bol inge tia le question hin tin thil alampi lang chu hoitah a jut a, adih dih a question round hi tamtah ki prepare angai in ahi. 2019, Miss Kut Chandel tia nahung ki, result hung ki announce a chu hiche pet tah chu ipi feel, what do you feel? Na hiche pet tah chu ipi ina tia that moment? Goosebump kanei, tijat dan dan chu, hitia unexpected ahi na. Ajeh chu, hitia mu ding jong, hitia blessing mu a, hitia Miss Kut pageants a title hin mu ding chu, kei dinga, kalung a jong um khalou hi. Chu kahin mu chun, kakipah dan dan chu, amasapen a kageldoh chu ahile, kapa hi chule, phatthei eiboh, chutabang eipe, Pathen kathangvah in ahi. Chu pet pet a chu, ka le nui ding chu kasa ma in ahi. Mi jouse lah a chu ga ka ding chu amel si in na. Kakap ngam pon ahivanga, kalungthim lang chu akipah thei pon, kanui vang chun kakipana chu alhing jou pon ahi. Ahile, ipi ti ding ham, nakipana chu achamkim vanga chu ipa umlou jeh a chu neokhat na, ga van hijongle, ijat isei hen bang chun, ima jouse aman jong hin mu nante, nakithang-atpi nante ti chu hi in tin kipa um in ahile, tuin aban in gasei hitin. Nangma hinkhoa, na personal life a time management hi iti nabol a? Chi chomcha nahin sei thei na? Time management kahin bol dan hi, kanu le kapa hi mi strict behseh jong ahipon. Chule kanu hi, lekha hemi jong ahi behseh pon na. Ahivang kapa hi le master chai ni hi. Kanu le kapa in eideisah bangin kei hi, kani um in, mi lah a jong khuti tah a potdoh mi, behseh mi jong kahipoi. Ahivangin, kakholai hin tin, chule kaveng sung hijongle, manchah thei in kana um in, keiho khu neo kahi jeh uvin, Sunday class teacher ho jong kana pang jin na. Chule, lekha langa hi kapa in, eini ha support lheh in, chule kanu hin, kanu jong hin, eini ha support lheh in, lekha langa hi mi bangin thim hijongle, average in chun kana chi in na. Time manage hi kanu le kapa in jong eibuipi lheh jin ahi, ahivang tun, kanu le kapa toh umkhom hijongle, tua kaneo a pat eina kihilna ahi jeh in, time management hi lekha sim phat, ipi phat hijongle hin, tuhin manage dan kahin kihet them ahi. Time management vang chu hoitah a nachepi ahi ti hin na. Time management hi tahtah very important khat ahi na. Adehset a student life khat hi a jong na lekha sim phat, kichep phat, Ahilou le ipi bol phat hi i nei lou va hi ahile, time management um lou va ahile, i thil bol jouse chu success hilou ahi na. Ahile khovei le class 12 exam pe ding kahi na ti na. Ichan geiya kigotna na nei hitam, and ahilou le Miss Kut na hin lah banga top one in na hung dem? Ichan geiya na kigot hitam, hin sei o. Ka kigotna hi, ipi ti jong kisei ding ham, aseina jong kei point na. Ajeh chu, ka lung hi akiho lha thei hin. Akiho lha thei lou jeh in, inge prepare chu ka bol na e, ahivangin, not up to that level chu hi, ahi chu. Na ki prepare ngai na jeh chu, exam jong hung nai ta le kilou hin na. Exam a jong hoitah in prepare hung hin lang, result jong hoitah hin hung ti chu wish ka ga bol hung hin tin na. Ahile tuin ga che kit le hen. Chapang cha hi jong le chun, eiho Kuki society a hin, numei ho hi i ga ve na hi ahile, masang lai a pat hin, numei ho hi insunga bu hon ding mai mai, von sop ding mai mai, jinei ding mai mai, ti type hin, hiche lungthim khat hi i na nei uvin na. Tu vang i kikhel ta uvin na. Ha khel vang i kikhel ta, ahivangin, tu 2019 na hi, 2019 Miss Kut Chandel khat hi na, status of women, status women empowerment hi ichan geiya i um u ham nang vet dan a, na hin sei thei? Eiho Kuki community sunga hi women empowerment hi eiho tu kah a hin i hung khangtou lheh uvin na. Numei education hoitah in i hin piuvin chule job mu jong hi officer ho hi numei ahung tam cheh cheh tan kipapi um in na, eiho Kuki community sunga. Chujongle i vet ahile, numei te ho hi role hi atam tah la tauvin ahi. Example in totna tabang kisei le, Chavang Kut lai a khu, jukham ho khu mi hat ngan ahi. Ahivanga, ahin vetup a, ahin gat te ho khu, nupi ngan i chau hi, pasal kijang lou hi. Chong hi empowerment lit tah ahi. Ahi na. Ahile, pasal ho hin numei ho hi iti atosot ngai ham, nang gel dan a? Ken ka gel dan a hi, numei seh seh hi achanga hi len thei lou hi na, mi ki um khom ahi jeh hin, khat nong khat nong akisot tu lou le, imacha hi alolhing um thei poi. Pasal ho in ahin focus pen di chu, ahile tulai a, respect towards women. Achu chu amaho in ahin bol a true gentleman ahung hi, mihem chu pasal hi true gentleman hung hi phat le, numei prosperity ahet ngai chule, numei a respect ngai hi e. Chule numei hi ahet them, an het them teng ule, cha hi kitosotna hung um thei ahi e na. Chujongle, ka seinom pen chu hile, numei hi education lampanga hi i kihapi uva le chi sanga hoi jo a, in women empowerment hi i khantou sah thei diu hi. Chujongle education seh seh ahi poi, kei ka seinom chu ahile, numei hin tin mi khat chu adei lampanga i sot teng le, mi khat hi thei ahi. Example like Mary Kom. Mary Kom chu lekha them mong ana hi pon ahi na. Ahivangin ama athanopna lampanga a inkoten atosot jeh chun tu in war a, amin kihe ahi. Dik mong mong in na, freedom of choice tau te na, and positive support na. Ti khat chu darkar mong mong ti chu Chandel Miss Kut 2019 a kona thulha ahi in, chi hi pasal hon in sumil lou diu ahi. Ahile tuin, 2019 Chandel Miss Kut na hitan, district jai seven district khat na dinga ahoi pen a kilhengdoh na hitan, tua hi pasal tamtah jong hin na hin deicha, na hin hel nom jong um mai thei hita in na. Ti chu chu normal ahin, ahivang nangin vang chu hitabang pasal ka dei ti chu nangma lunggel a na dream khat um tai din, nangin hitabang pasal ho hi na vet nang, nang dei ho chu na hin sei thei? Mihem chu i dei chu tamtah um in na. Ahivangin ji lampang din ti le hinkho a hung ki um khompi ding ahi jeh chun, ken ka dei chu Pathen hemi amasapen a ka dei ahi. Chule anina a mi respect pe thei na, mi dinga jong vet thei hi ding. Mi nong a respect ding, ama nong mi a respect ding chule, genthei hahsa kithopi nom mi hi ka dei na hi e. Ajeh chu eiho hahsa genthei kihi jeh in mi hethem a chule mi kithopi thei ding pasal chu ka dei mama hi. Chandel Miss Kut in, Chandel Miss Kut 2019 in asei chu pasal mi genthei lungset na, mi kithopi hat, chule mi respect pi chu ahi ti chu hiche preference chu ina sumil lou di chong cha vela ka hin sei kit hi ti. Ahile, enjoy in sei hon bang chun, eiho Kuki society ti tau te ahi, Peter, nangin mi na personality la mi na ngaisang pen hi koi ham? Ga vetsui thei dinga. Eiho leiset i umna uva hin mi minthang tamtah um, chule vetsui thei di tamtah um ahi. Ahivang eiho Kuki community sung hin tin chule tu le tu a ken ka ngaisang hile Lamneimoi, Miss Kut 2014, Lamneimoi Chongloi. Ama hi ka ngaisang lheh na hi. Ajeh chu tu chunga eiho Naga peace talk a hi, Eiho i lampi u na. Eiho i umnau hi, ahung ki destroy kon hin ama in talk anei in ahi. Aman inspiration ape in, courage ape in eiho society sunga. Ama ka vet teng le, like, beauty pageants a Miss Kut title le ama bou hi, ahin pudoh hi tin. Ka tahsan in, chule mi tamtah in pudoh nante, they may help people around. Ahivang ama in, a true meaning chu ahin pudoh in ahile. Ka vet teng, ama ka vet teng le, numei, ama tabang hi, khat seh seh in hitia, abol a kikhelna i nei u le. Mi ni mi thum bou seh um jong le, eiho hi, Kuki te hi, i khantou lheh diu hi, ajeh chun ama personality ka dei in chule, nangin jong, nahin mu a le, ka kipana, ka hin pe. Respect na, na ga pe na. Ama tabang, abana chu nang nahi na. Mi ni nei tauvin na. Kichat ding imacha um tapoi ti chu ahi. Ahi mama hin na, kithang-at pi ta. When you are pretty, hitabang title, hitabang crown ho, hitabang ho, i nei ti ngai le. We should be the mancha ngai hi, i nam a dinga, na i nam a dinga, i society a dinga, phatchomna mancha ngai hi, di mama jing. Ahile tuin aban che kit le. Bollywood star or Hollywood star, koi na ngaisang pen am? Chilang chu hung ha chi mi. Ajeh chu, chi Bollywood, Hollywood lang ho hi, film lang ka ha vet ve pon, ahivang la lang ho hi ka chi. Koi lang, nang na ngaisang lang chu hin sa. Film tho langa hi, ka ngaisang hi kisei te le, Priyanka Chopra hi ka ngaisang in ahi. Ajeh chu ama hi, women empowerment langa jong ahat in chule, a action ho na, chule a umchan dan ho hi, vet nom um ka sa hi ji. And ama hi Miss World, Miss India la jong ahi na. Atamjo in ama hi a icon, a idol in alauvin na. Inspiring tah khat chu. Hinla pasal. Pasal langa hi, ken ka ngaisang ti di hi, ka lung abui lheh na hi. Ahoi tam val. Ahoi tam val lheh sel hen di. Ka he thei poi. Pasal langa hi le, John Abraham. John Abraham. Ka dei in hi. Ka neo a pa, ama hi hoi kan sa, kan sa. Hoi lai ta hoi na sa. A body. Body. Ama body khu na, ahoi in chi jong le, ama charity work abol hong. Ka dei jin, ka ni ngaisang ji chun. Mi pha lheh ahi in na. Chi jong le, a action ho jong, khuti ta in, kai, ati, ti de, ti de, midang bang in khuti teng kai sang hi jong le na, ati vang kei vang chun ama hoi kan, ka neo pa hoi kan sa ji chun ama ka select di. Na masa pen a, na ngaisang na pen chu a body hi na, chong chu pasal hon. Golang hon na sumil lou diu. Miss Kut Chandel 2019 in pasal tahsa len tahsa pha jong, preference ape ti chu sumil lou diu. Add on a ka ga sei hin ti. Ahile kihoulim na hon jong anom in na. Nang jong na lal ta ding ka tahsan in break chomcha ga la hi te o. Miss Kut Chandel 2019 toh kihoulimna chu anom in na. Hijongle, kihoulimna chu aban jong iche kit diu ahin, break chomcha ga lau hite. Avelin, nabonchauvin lemna kahin nei kit in ahi. Injo a kahin sei bangin, 2019 Chandel Miss Kut nungah Maria Chinchoihoi Haokip toh kihoulimna chu break masang chun phat chomcha ina cheuvin, tun break jouvin banjom pai kit jing u hitin. Na, i kihoulimna hon chu nom na chu na. Nom mong mong e. Ipi ti da, mipi jousen jong na ngaisang ding ahi, na personality na hina, chule na like, dislike me usi hi na sei ngai ji chu tua hi mi vetsui khat, idol, icon khat na hi tan. Ahile, question chu hin dong pai kit jing kate. Injo a thil khat i sei hon pon, na hobby chu ipi ham ti hi, athupi pen khat i hai hon in na, na hobby chu ipi ham, and chuche chu ipi dinga na choose ham? Ka kipah e chu question na hin doh chu. Kei hi ka hobby chu hi ahile, singing ahi e na. Lasah lang hi ka thanom in, ajeh chu ka pa hi lasa mi ana hi. Eiho, eimi lah a jong athangai ni kithang ahi e ka pa hi. I chi chi na a chu ama min i sei le, lasa thim a ni kithang ahi e. Chujongle, ka pa hi adih dih a country song lang hi angainom in na. Ka neo lai chun ka pa toh, aman guitar apeh jin, akoma ka tou jin. Country la ho hi ka ni ngai ji han hi jin. Kei jong ka mo um teng le, country la ho hi, lasah lang hi ka thanom in ahi e. Chujongle chu addition a chu mi hahsa genthei kithopi hi. Kei sum lang hi hijongle, tahsa lampang a hi. Ka neo a pat a ka ni bol jing ahi in. Hiti tah in, nit tah in kibol jou hijongle na, khat in thil khat abol jou lou chu, bolpeh ding hi ka tha ka thanom e, ajeh chu eima self satisfaction um pa hi na, nop ka sa in ahi e. Chu chu hobby sa ka la ahi. Ahi na, lasa a chuti le na o jong ana ngai mai thei ding ka tahsan in na. Hijongle, tunin vang sah da phot ta din la. Na lasa, la langa na min hung i khat kit lang teng le na, na kisah sah tan tin, tuni chu hoi lang hin, hoi lang thu ha sei tin. Ahile tuin, what is the secret behind your beauty? Na hoina anung langa kiselgu ipi na hoisah ham? Na hin sei thei dia. Kei hi hoisah kiti ahile, mi atam, mi langa kive hi na. But inner beauty ken kanei hi ahile self respect hi. Amasapen in kasei nom e. Ajeh chu, keima kahung ki respect a, mi toh kakihou tile, mi toh interaction kape tile, eima le eima respect kipe lou, koimacha respect kipe thei lou hi. Ajeh hin kei ka self inner beauty hi self respect ahin, chule secondly, imu, i ki interact pi ho hi keen interest pi pa hi na. Kei a ahin, chujongle, I have a compassionate for everything I do. Chu hi keima dinga self beauty. Chuchu ahile, sum lang hoina, tun polang hoina hung kit te. Ipi na neh ham, ipi na don ham. Na neh na chah themkhat nan sei ngai, ajeh chu, na thil neh jong hin apoh apoh hin na. Ipi na neh ham, hoina dinga, ipi na kinu ham, ipi pi na nu jam chu hin sei, mi atam jon jong het nom ding na, mi jat ham khat jong kigot nom ding ahi na, chu nan sei thei. Outer beauty lang hi eihon kisei didi le, Pathen in eipeh pi ahi tan na, aseina ji aum poi, ahivangin eiho hi thinglhang mi hiuvin, an che lou po kaneh ahi. Na het nom le, an che lou po ni ne jing uvin. Ahi, outer beauty langa them, tulai hi makeup hi ahung lut tan na. Makeup lang hi athing thing kisei le, kei hi makeup bol behseh mi vang kahi poi. Product vang kaha ja be poi na. Ahivang i potdoh ding teng le mi vet thei ding chun, neokhat a kisem chu ahi jingin, ken ka suggest nom chu ahile, inge, makeup chu na. Bol jing ngai hi numei hi na, chule tulai status dungjuia bol ngai hi. Outer appearance hi hoi din adei uva le. Atamjo in vang makeup jang hi uvin ajeh chu pimples tabang, na mai u sil nom ba di kati nom. Ahile, na du pen, mela a ipi na du pen am? Mela a ka du pen chu ahile, chicken hi jing e. Asa hi adua ka du, ka neo pa, asa hi ka dua ka du hi. Asa hi hoi, ahon dan jat jat nei. Na, iti kihon pa hon. Metama kihon khu adua ka du hi. Kong gon chan ka dam mo, kong damdoh na chu ka neh nom chat chat ji. Ka du dan dan khu, adih dia ka nun an hon teng le. Ka nu hon khu ka du di sat kin in ahi. Very simple na. Simple tah a kihon pa hon na du hi na. Chi ho hiti kine ho tahsa dinga damtheina, chule phattheina khat ahi na. Tui jong tui ahi in. Invite bol nom ma le adu hong chu. Na kimel chi diu tabang bang adu e ti hong chu. Viewers ho le mipi ho koma i ga sei kit u hin tin ahile. Tuin youth ho ti tau te na, khangthah ho koma hung kit tau. Tulai youth ho hi, khangthah te ho hi. I vetna hi ahile, time management aum tapon, athilbolna jouse va hin, ipi ti ding ham, lekha lam hen lang, ipi lam hijongle hin, i lhadai type tabang hin i um tauvin na. Chi hi i vetna hi ahile, ipi hin i suhmo pen u ham khangthah, tulai khangthah ho hi. I thilbolna jouse mi bol man man a bol ngen i hi tauvin na. Patient khat i nei tapon, chi ipi jeh hi dem na hin sei thei. Tulai khantou dungjuia hi ken kagel pen hi ahile mobile phone internet system lang hi hung hi dinga kaginchat ahi. Ajeh chu eiti mi ti nong a face ahi na. Phone hi khatvei ihin tham teng le, i time management mang jeng ahi. Ei ngel long kitu ahi na student life a chu. Khatvei phone hi in tham teng angah na jeh kihe pon ahi. Hijeh hin, tulai youth ho hi atamjo hi, ahi banga hithei lou mi tamtah i um tauvin ahi. Lekha them tahtah jong, i namo um mong i tam uvin ahi. Hiche hi i vet teng le, time management i thip lou jeh tahtah u hi, adih dia eiho eimite hi, thil khat i bol le, i gun tetu uvin, i bol lou seh chu i mo lian phei phei uvin. Ken kasei nom chu le, adapi pen a mobile, tulai internet system hin eiho, i ha suboi lheh uvin ahi. Ahile, hiche chu how to handle, iti control u ngai ham, nang lunggel dan a suggestion. Mobile chu ahile, i choi lou thei u hita pon. Internet jong chu i choi lou thei lou chu na kikhen thei la hi vanga chu, Miss Kut khat hina, Chandel Miss Kut khat hina, nangma suggestion, iti lam pa in bol leu hen, eiho dinga pha ding ahi ti khat suggestion. Ken suggestion kape nom chu le, adih dia, inge youth ho chu, iman, i bol nom khat chu kinga thei lou ahin. But control bol thei khat um ngai ahi. Chu chu parents ho ahi. Parents ho koma kasei nom chu le, nachate mi doh hen nati uva ahile, nachate athilbol, asuhbol a nahon ve jing uvin lang. Time chu inge, tulai chapang chu mi toh aloi toh ki text nom ding ahi na. Aki text nom na phat a timing chu pe uvin lang, chikal vala chapang hi kichipsah lou dingin, nangho koma suggestion joh kahin pe in. Adih mama jing in. Na ahile, youths and drugs lang ga chu na, drugs lang hi, tulai, adih lai ho Kuki society a jong hi, khamna thei lang ahin, i ha kiphumlut tauvin na, hiche hi, beauty queen khat hina, hiche a hina lunggel dan hin sei. Drugs hi ibon uvin ihe uvin, drugs hi insunga mi khat an ne ding le, boina hahsatna hung um ji hin na, ibon uvin ihe uvin. Ken kagel dan in vang, drugs hi inge, asim hon, apha a, asim u hin, eihon, kimanchah khel jo u hin na. Hijeh chun, chapang te ho hi, awareness pe hi, api pen ahi. Ajeh chu, chapang atamjo, ane ho khon atamjo na het lou ahin. Ane sunsun hi atamjo i vet na le, lekha langa kihapi lou chu le, parents attention mu lou ngan ahin na, chu drugs langa hung lunglut hi. Hijeh hin, nute in, pi jou thei nong background, family background hoilou ho chu na. Nuten pi jou hi jong le, chu tabang awareness ho hi, khu haosa hin tin khu sunga, leaders ho in akou uva, chule awareness chapang te pe ho hi, chu hi api pen ahi, adang sei ni um poi. Chu api pen hung hi. Awareness na, api, this na family a, hi jouse hung kipan ahi na, adih mama jing. Ahile tuin, simlai class 12 sim khat jong nahi na. Tun simlai lang student life a hung taute, tua class, high school, secondary hin sim ho hi, amaho hin iti lekha asim u ngai ham, time management hi iti bol u ngai ham, chule numei, nungah nang tabanga hiche beauty pageant a lut nom ho, adihsah in hin, hiche a dream u toh hin alekha sim ho iti achepi u ngai ham, chomcha in sei. Numei hina chu, chule mihem hina chu interest, chule hobbies, chule, aim chu tamtah achom chom inei diu ahin, katahsan in. Ahivangin, leiset mihem hina tulai khangtou dungjuiyin education hi ibon uva ichepi u ahin na. Education lampang le, chule, if you are interested in these pageants, amasapen a chu hile education ichepi pau hi hoitah a nabol ngai nahi. Ajeh chu, tulai khantou dungjuiyin lekha them lou chu itobang hoi intin, itobang pha jongle koimachan respect ahapi jou pon ahi. Eiti mi tin jong kipe jou lou ahi. Hijeh chun chutabang pageant a nalut nom a mi banga mi vet thei nahi ding a le time management nathip ngai in chule nalekha sim lang ma, nalhah dai lou ding, na interest nahi hih jongle mi toh nakibahna ding chu neokhat push up nabol ngai ahi. Chuteng le, chujongle pageants langa hi ilut teng le, min jong ahin vet ahitan, lekha lam hintin, every field a ahin vet ahitan na, student hin lang, chule, chapang hijongle chun, chulanga nahung lut nom a, lekha sim mi nahi a le, lekha hi, tulai khantou dungjuiya neokhat vang hi, eima le eima ki push up angai nahi. Adih in na ahile, tuin religion langa hung kit hite na. Houlai hoi Christian sakho hiuvin na. Christian hiuvin, ahile, eiho Christian te hi social hi ha bol uvin na. Kikhopna jong atamin, function jong atamin, hiche hi le simlai khat hina, hiche iti manage bol ngai ham. Nangma life a jong na. Hichu khanglai a hung jao ngai or, nahet chu la gathering thi ni man jong le galhah ngai chule langa hung lekha sim chi. Hichan geiya affect ham, affect hilou na dinga chu iti ki manage ngai ham chomcha. Eiho hi, nge, Christian te ho hi, youth camp kiti ho na, eiha bol uvin ahi. Nge, chi camp kibol ho hi min amo bol vangin ka gel pon hi. Education to, khat di chu youth ong kiti ting le youth jouse chu lekha sim ahi na. Ahin bol te nin jong, education lampang to kinai a ahin bol hi ji chu. Nge, time management chu thip tei tei ngai hi, sei sei jing han tan na, time management ong chu. Lekha sim lai chapang hi ji chun, eima tun na ding kivet ngai hi. Vet ding, eima dinga, aphatchom dinga, chule a field amahon a focus pa chu vet ding na. Eia dinga education lampang a kihana ya le, chi di hi e. Education lampang seh seh hi jong le, lhagao lampang a jong hi, i khantou lou le, tahsa lam hi, leiset lama kikhangtou jou lou hi, lhagao hung lhahsam ting le. Hijeh chun, nge jaovin, ahivangin, time naho in kivet tu uvin lang, jao ding jao lou ding phat chu, mihem hina chule educated person hina a chu, eima le eima kihetna, eima le eima self control ngai. Adih na. Eima, me usi eima khut na kingam ahi na. Hiche jong chu dalhah thei hilou ahi na. Chepi ding, langa jong chepi ding, heitoh ngai ahi na, adih mama jing in ahile, tuin abana in ga che kit le hen. Tua hi 2019 Chandel Miss Coke nahi tan na. Ale tuin nang koma hin film tabang ahilou le, music video ho tabang offer hung kibol hen lang hile, na jao dem, na jao hih dem? Nge Miss Coke pageant khat hina chu mi jousen ahin dei di, mi jouse vet nom a hung kium de hita in na. Nge, pageant kahi toh dungjuiya, chilama hi, ka thanom tho na e, ahivang. Ha thanopna vang chu kaha nei behseh pon, ahivanga, ipi ti sei di ham, min ahin tip ting le chun ga da di chu ahahsa in, kei ka gel lo pen chu ahile, pageant toh chi langa hi, eimite, artist ho hin tin film tho ho hi jong le, album tho ho hi jong le, atho sun sun hi i vet na le. Khuti ta standard nai pouvin na. Mel hoi i ngai uvin, thilbol them lang, chun ajeh chu, i umkhompi u Meitei te ho hi. Amaho hi akhangtou lheh mong mong tauvin hi. Amaho i tet jou na ding uva hi, numei hoi hoi, society sung uva i pudoh phat le hin. I khantou lheh diu hin ka gel in. Chi ding gel nan chun, ka society ding gel na chule mipi te vetna ding chun, i hung kitip ma le vang chun, kei veng katin jao thei hile ka jao di hi e. Ti chu ahile, interest vang chu neo khat na nei hi ti hi. Na approach si bol thei u he film tho ding ha. Kipa ma ahile in chu a, na aim in life ni sei ta doctor na. MBBS try nom doctor na, why? Ipi dinga doctor na choose ham? Okay. Keiho hi, ka neo lai uva thinglhang kin um din na. Chule, thinglhang lama chu mi khat ahung dammo teng le, ita chu kive jing ahi. Koimacha hi, ajeh chu transport system ahoi lou jeh a koimacha na hospital ho ache ho jong alhung ngei pon na. Chujongle eia seh seh in tuong ahi pon, midang a jong ijat, in jat lhep lhep ahi tai na eiho. Chu ajeh a hi kei hin ka gel in, mi eiho society sung hi jongle, eiho society seh seh hi jongle na. Mipi ho hi i vet na le, mi atamjo hi, tulai, mi atamjo khangtou jongle, khangtou lou tamtah um tan. Chu hi, mi doctor tamtah um e, ahivang koimachan ave jou pon hi. Kei ka hi a le, ken, ka nitu sa, ka nu te hin, ka inkote hin, ka sopi, ka u le nao, ka mi chan khompi hon, ana tu ho hi, chi achi sao lou ding ka dei in ahi. Chu chu ka neo pat a ema ka nei hin, chu toh kilhon a chun inspiration speaker jong ka hi nom in ahi. Ani a chi khom thei hi. Tulai youth ho hi, kei seh seh chu doctor ka hi a, mi ka kithopi a le ka changa chu imacha ka jo lou ding hi. Ajeh chu inspiration speaker ka hung hi kit a, mi chapang ho, ka hin tilkhou a ahile, kei tabanga hoi jo le pha jo hung dingdoh thei chule, khu le veng hin tin society sung hin ve thei tamtah hung um ding hi jeh hin api pen in inspiration speaker hi a, youth te inspire bol a chule eima dream toh chi khom ding hi keima lungtup pen. Ahoi na, adih mama jeh ahile inspirational speaker nati in na. Tua hin inspirational thusei na, mi tilkhou ji thusei hi mi atam lheh jing in. Chula hi koi na ngaisang pen a? Chula hi ka ngaisang pen hi ahile, ken eimi lah a vang hin ka ha vet be poi na. Ahivanga ken inspiration speaker a hi ken mi pen chung vang ka nei poi. Ajeh chu i vet teng le inspiration mi pe ding dan ho i vet teng le mi achom chom, achom chom kive ahi in na. Hijeh hin kei vang private in vang ka nei poi. Ahivangin ka pa hi, kisei kit ta ding, hung nung chu kit le. Ka pa hi kei a dinga ka inspiration speaker hi, ka hinkho sunga dinga ama in thil len tah tah, thil tamtah free a eini pe, chule inspire eini bol a, ka thil atamjo hi ka bol hi ka pa le ka nu a kona inspire ka hi ahi. Hijeh in ka pa chu ama a model pen in ka koi. Chule really, daddy princess nahi jing in na. Ka pa dinga real princess nahi in. Chule hiche inspire kibol ho chu nang jong generation Na, eiho Kuki society la na manchah, mi tamtah inspire na bol a, life changes a na man thei ahi ti chu ahi na, kipa um in. Ahile, tuin aban ga che kit leu hen. Tulai youth ho hi atamjo hi government natong ngah ngen in i um uvin na. Chule, khangthah ho hi lekha simsang tamtah i um uvin na, master chai degree tamtah nei mai vanga natoh mu lou mi dimset i um uvin na. Hiche hi unemployment ti di hi jeng na. Ahivanga, on the other side, government job seh seh pi dinga kingah le ham na. Eiho, i chang val va entrepreneurship ho bol thei hi na. Hiche entrepreneurship bol na dinga hi, ipi lunggel na nei ham? Eima le eima kitou dela thil bol thei pa hi, i bol va pha ham or government job hi pum nga i nga va pha ham, youth te ho koma ipi na sei nom am? Enge, eiho government job chu constant job ahi in na. Payment chu ahoi in, i nga diu chu apha le in. Ahivangin mihem chu atamjo hi kilolhing jou ji poi na. Ken ka sei nom chu le government job bou seh job ahi poi. Eima own a jong kibol doh thei ahi in na. Mi tamtah jong abol e hi, veu len private company tamtah, kol ho in abol ho. Mi sang tah tah gai hi, ipi dia eimi ten i bol lou ham na. Ajeh chu eiho i lungneo nalai uvin, government job ka nei a le, a pension ka ngah ti ti. Atamjo hin i ngah uvin ahi. Ahivang hinkho hi khatvei bou i nei u hi. Hijeh a hi, eima i thanopna lampi chule, i dei khat chu i mu tokah uva, i bol u chu thil phapen ahi, kei ka gel dan a na. Chu jongle, i bol teng le tulai jong mi hong i tam tauve, Kuki sunga. I bol uva, i thil bol u chu aphatna hile, i support diu jong tamtah um e, tulai i kichatna diu jong khatcha um tapoi na. Ajeh chun, nangho koma, youth te koma ka sei nom chu hile, lekha ka them poi, chule lekha ka them e tin kisung uvin lang, chule kisung lal hih uvin. Ajeh chu, tulai a, thil bol thei ni khat bou seh ahi poi, tulai hi way hi tamtah um ahin, nang na ki choose phat hoi phat na, chule confident na nei phat na hile, thil jouse chu alampi pi hung um ding ahi, ka sei nom. Ga het thei ding a eiho Manipur a jong, Robert Naorem ho na chule Lamjingba ho hi, chu hi entrepreneurship ti chu achang chang uva kidou del uva thil ahin bol ta hi mi hichan apha tan na. Hichu jong hi i bol thei u ahi ti chu ahin na, ahoi lheh jing in ahile tuin aban ahin. Eiho Kuki society a khangthah hon i chepi nau, i traditional, i culture lah uva, i chepi nau uva hi, na dei pen le na dei lou pen ipi ham sei? Amasapen in kisei ta ding le, eiho cultural custom in i chepi u hi na, ka dei pen hi ahile, kisei ta ding le, numei hina chu hung kijinei tei ding hi na. Jinei nunga, chule boina tabang um teng le, eiho numei hi priority tulang hin i pe uvin, chujongle, gun lai a i vet na le priority ape thim uvin na. Chi pen hi, i chepi diu min ka dei na, hoi ka sa mama in ahi. Ajeh chu, ka pa hi politics lama in lut ahi in na, case ho na nei ji uvin. Numei hi ka vet teng le, custom thu, custom thu ahin ti teng le, thu hi, custom hi, kitan teng le, numei hi priority ahin pe ji uvin na. Chi hi nal ka sa lheh in ahi. Ahivangin ken ka deilou tah khat chu ahile. Ka deilou tah khat kit chu ahile. Eiho numei ho hi tulai Western numei hin tin pasal Western dress hi i ha sit tauvin. Eiti mi tin ho i sit tauvin na. Chavang Kut ni i tiu ahilou le Youth Day ti ho bou le hin pun ve ho i ga vet doh uvin ahi. Chini bou khun i tahlang uvin. Hijongle i vet na le eiho in kuteu Naga te hin tin Meitei te hijongle amaho hi thil khat abol uva le, anam pon hi ahin kitah doh teitei u ahi. Atia eimi te hi i vet na le atamjo hin i neglect tauvin ahi. Like example a kei kana tusa, Gujarat a National Congress a kana che in na. Chea chun ka vet na le eimi ho hi ka mu thou in ahi, ati vanga midang jat ho chu ka vet na hile. Ni thum ka um sung uvin chun ajat dress chu akoi lhung kei, akisit lhung kei uvin ahi na. Ka vet teng le, adia eiho lang um chan toh ka vet na hile. I lhasam lheh uvin ahi. I nam teu, i nampiu pon ho hi i ngaisang be pouvin hi midang toh te dingin. Hijeh chun, i chedoh i vale teng ule, i nam hi choisang jing te tin ka hin tem nom kit. Adih na, kipa um lheh ahile, Gujarat thu na sei na, polang gampam jong hi na pha ding, ti da, school level a na che ham ahilou le, ipi level a na che? School level a ka che hin, kei ka che na chu national level hi ta in na. All India na Manipur representation a ka che. Neo hi poi na, le achievement itobang na nei uva? Achievement chu ikhat, project na. Project ka nei uvin, chi project chu represent ka bol u hi in, la chun junior scientist title chu ihin pe u chu, chu ka lolhinna pen u hi. Chu ti le chun, very big achievement ahi na. Ahile hiche tailou adang school level ahilou le ipi level a polang a represent na na che na um? Chu chu, alit pen ahi na, ahivangin, Manipur sunga hin quiz competition hin tin chule, model tamtah hi kana sem in na. Tai, khat certificate ho jong ka mu ji in ahi. Chu chu kei a dinga school level a achievement ahi in, chujongle, vangphatpi in lekha them tah khat hi jong leng, kei hi thusei leng in, teacher ho in ei ngailu in na, hijeh chun thil khat abol le ei pansah jing uvin, chujongle high school hin tin tua 11, 12 kasim a jong hin, mi lungset in kachang in, captain ho hi, school a hin captain ho hi kahin pu jing. Miss Kuki Chandel 2019 hi, hoi seh seh hilou in lekha jong them tah ahi ti hi. Ina sumil lekha them tah jong mel hoi tah, all in all ahi, ti chu ina het diu ahi. Ahile, Miss Kuki Chandel 2019 title nala in na. Chule, hiche a hi ipi ipi nabol ta am? Na title through a hi ipi ipi kithopina nabol ta am, chule ipi bol dinga plan nanei na? Title kamu mu chun, kanu hi alhasam lheh nalai in na, hijeh hin ama jaolou a thil bol ding chu kanom poi, hijeh a kanu hi kanga ahin, ahivangin ahung let ta in na, title kamu chai a pat a hi ahung let thim ta in kanu koma kasei in, tu le tua ibol thei hijongle Christmas, Eve Christmas ho le khun, orphanage ho ga visit a, kapa min a na, ga visit na, amaho Christmas ding chu amaho ga kipapi ute ti chu keiho ka insung sunga ka kihouna u hin. Chuchu ka ga bol ding ahin, chujongle ban ban a jong hung machal dingin ka gel in. Bol jong ana bol teitei uvin lang na. Chaga genthei kithopi ahile Pathen in eiho jong ilungset uva ikile thopi uve ti chu ahin, keihon jong support ka bol uvin chule wish jong kahin bol na. Kipah lheh jeng ahile tuin, Miss Kuki might be state level, district level or block level a nungah khovei 2019 a jao nom mi tamtah jong tua pat a kithim got jong um ding ahitai na, nangho in namu last kei jong ka jao ti. Amaho koma ipi vailhahna, thulhahna nanei nom am, chomcha nahin seipeh. Next year a dinga Miss Kuki a nakigot dinga le aphai, ka kipapi in ahi e. Ahivanga Miss Kuki a din state level hin ti district level hijongle ga din hi kichepna vang ahipon ahi e. Thil hatah khat ahin, hijeh chun nangho naki well prepare uva, physically, mentally a naki prepare diu chu kahin dei in. Hijongle apipen a hi, Miss Kuki din ho hi na, itobang in kithem henlang kiching jongle question round, top five a khu athem aching tahtah, ahung kilha jong tamtah um jing, expect lou a, excuse me. It's okay. Expect lou a, an la jong crown hin kikhuh jong um in na. Chu khu ivet na le, ipi dia in kikhuh ham iti a le, Pathen natohna ahi. Hijeh chun, ken jong kana bol in, chule nangho koma advice kapeh nom chu hile, na ding ding teng le, Pathen koma kipedoh in lang, chule, nangma well prepare chu bol in. Nangma naki prepare teng le, Pathen in alampi pi nahin gotpi ding ahi. Adih na, kipah lheh jeng in, Chandel Miss Kuki 2019 a hin sei ho chu, copy ina bol uva, ina man uva ahile, khovei le nang jong hiche le lukhuh hi nakikhuh a, chule might be state level or district level Miss Kuki jong nalah thei ahi ti chu hin chipsoi tah hin isumil lou diu ahi. Ahile nungah Maria Chingchoi hoi Haokip, kipah lheh jeng in na, nungah Maria ti taute. Tuni Impact TV Kuki channel te in kahin kou a, chulai nahung a, iga kihoulimna hi anom in, Impact TV Kuki channel team in pe ding jong imacha kanei pouvin hijongle hiche memento hi Pu J Khongsai and family, Chief of J Songpijang Vangkho Moreh, Manipur, amahon sponsor eibol u ahi na. Hiche Impact TV Kuki Channel Core Committee chule producer pa thalhenga neina sanpeh diu, hetjingna neina koipeh diu ahi ti chu kahin peh na ahi. Kakipah e. Keiho jong kakipah e. Ahile achaina in Impact TV Kuki Channel chule viewers ho koma ipi vailhahna nanei nom am, chomcha nahin seipeh u. Kakipah e, vele kipa thu kahin sei kit in ahi e. Chutabang memento ho neipeh u jong athupi lheh in ahi e na. Viewer ho le Impact TV channel chunga avelin kipa thu kahin phong uvin, kahin phongin, chule keini kathusei han, nahon nangainom te aum a le kipa um lheh in, ahivangin kasei khel han aum a le naho koma ngaidam kahin thum kit in ahi. Chujongle a last na kasei nom chu ahile, Impact TV channel hing sot hen, chule hung phao cheh hen lang, chusanga hoijo le phajo in, channel hi hung phao doh hen tin, Pathen, chule Pathen kom le mipite koma kahin phondoh ahi. Kipa um lheh jengin, Impact TV Kuki channel thalhenga kin jong wish kahin bol kit, khovei le, hiche sanga title lentah hin la kit in lang na. State level Miss Kuki title, Miss Manipur, Mega Miss North East, even Miss India, Miss World hin lan lang. Sanga thupi tah a ihung kihou kit na dinga jong na, malam veu hitin wish kahin bol, Pathen in jong na mapui intin, lunglen tah a na pan ding mai jouse, hinkho a ito jouse positive tah a ilah ding, we have to carry on. Na ti chu, lunglen tah a nahin chepi banga, nachepi jing dinga chu temna kahin nei. Na kipa um lheh jengin. Tunia ikihoulimnau chu hichan chun akichai tan, Aban teng le guest thah, chule mi thah, thusim thah toh vela kahung kit kahse in, keima Seiminlal Kipgen in, Chipin Thei Talk Show ve jouse bonchauvin mangpha.